Keterubah aku meri tabi basa sereta selamat datai ngagai semua bala kitai. Kelebih agi kita ke baru datai ngagai ruai rumah panjai kitai tu. Au duduk, duduk sama duduk kitu kitai. Ninga ke aku becherita, ninga aku nusi jerita ba ruai rumah panjai kitai tu. Laban ruai rumah panjai kitai tu enda kala dientak ke rembak pagar api. Rumah panjai kitai tu mega enda kala ditantai ka menira penti pemali. Enti kita datai ditu anang enda ingat lalu subscribe udah ninga lagi tau mega kita meri komen tauka kita nya tadi share link tu awakka dibagi ngagai bala bukai awakka sida bukai pan sama nemu. Bisi jerita pengingat tuai ti ditusika tuai Thomas Teguh Laka pia mega aku bisi ga nguji-nguji enggau orang nitih ari belakang belajar nusi jerita. Au minta ampun sema utai nya bisi salah bisi salah sebut nya meh laban aku tu tadi ke baru belajar ka ngansak sida ke bukai sida ke nembiak lebih agi lalu bedau bisi ga sida iya. Nyadi aku ngarap ka bisi bala kitai lebih agi sida ke nembiak Belajar nusi jerita ke bansa tu laban tu meh jerita tuai kitai, jerita asal penatai kitai. Penatai kitai Iban enggau adat main kitai Iban dulu kelia. Kekadang utai tu tadi enti enda ditusi nadai dipeda agi, nadai didinga agi. Tu meh chara kitai kena ngetanka adat asal kitai Iban. Ya, selamat datai. Selamat begulai enggau aku Malala ba ruai rumah panjai kitai tu. Nyadi aku sekali tu deka nampung jerita Nalan Nyabung ti dikirumka Unggal Baling. Nyadi jerita tu enda sigi nyadi ba menua Lubok Antu din. Enda jauh ari menua iya. Aku tu pan sigi asal Lubok Antu mega. Au sama ari nyin kami dua tu. Tang iya ke nemu agi nulis utai mansik utai tu nanya ari orang ke tuai lalu ditulis iya nyadi siti bup. Eh bedau tulis nyadi bup ditulis iya mekarang aja pia aja au bedau di chelak iya lalu dikirum ngagai aku aku dah suah iya nusi aku ke batang agi ngiga nembiak bukai orang ke bukai ke landik agi tang lalu bedau bisi munyi ke sebut ke tadi ka panda tudah aku meh au mupuk begadai ke kitai belubah-lubah belajar nusi jerita nyadi sekali tu datai ba tusun ti ketiga Nalan Nyabung. Ba tusun ti kedua kitai ninga ke bendar amat Bungai Nuing tu tadi belawan nyabung enggau anak temuai. Enda temu sida iya ari ni penatai anak temuai tu. Temu te datai nandang kia mai anak itik dibai iya enggau dandung nya anak itik. Nemu aja kita anak itik bai ngena dandung meda orang nyabung ka ngelaban orang dia iya. Tang sida iya perasa amat meda anak itik nya tadi. Nyu alah magang-magang manuk sida ke datai ari Panggau Libau maya nya. Nyadi dua hari ke udah balat sida serumah nya alah nyabung laban orang Panggau Libau. Tang ba hari ketiga nya nyu ambis ah. Nyu runggut dunjung tawak, dunjung bebendai benda iya ke nyadi ke pasang sida iya, ketui sida iya. Nya pengujung iya ambis manuk sida Panggau nyu manuk Baru rumah ditangkap ditangkap bungai nuyang tu tadi ngelaban manuk anak temuai nya laban chukup pedis ati deh gidan ati iya enda patut patut manuk kita tu alah magang magang manuk sida laja sida renggan pandak segatak si bau rumbau sida tutung abis magang magang ni ah sapu udah nya tadi nya baru iya ngangau ka keling ngasuh keling mai manuk biring iya. Nyadi jerita tu dileka kitai nakai nya ari nya. Bendar manuk biring keling belaban bebintis. Bendar manuk nya bebintih. Nyu ke langit terbaik kin. Bebintih di langit deh ngilah remang nya. Pama utai. Ba jerita tu ku aku madah kita. Jerita orang Panggau Libau munyi ensera nya mih. Nyadi kitai diatu. Agi meda sida iya tadi agi betelengak merening ninjau ke langit ke remang kin. Peda bisi senayak-senayak utai manuk nya tadi tang agi bebintis di langit dia lama nganti baka kitai ke diatu eh ke bisi jam lebih setengah jam tang maya nya dini nya bisi jam deh. Au lama manuk dua iti dua iku nya bebintis di langit din. Lama kelama orang merening sida iya ninjau keremang din meda ayuk manuk dua iku makin lama makin baruh makin lama makin baruh manuk nya bebintis dipeda sida iya. Tang agi bedau deka kelala sida iya siku ni manuk keling ika biring nya tadi enggau siku ni manuk anak itik anak temuai nya tadi. Anak itik nemu anak itik mesai lengan kini. Oh dini nya ke peda deh laban nya kelalu tinggi. Sama ke jengau tu dah sida iya tadi ke belah tengah laman ika nyabung ba endalan nyabung nya sekeda nya sida tadi sama enda nemu ni manuk biring keling ni anak itik nya tadi anak temuai nya. Au siku ni ke menang siku ni ke mati. Au peda peda sidai sama agi betabu tu nyedin. Nyau lama kelama sidai ke merening betelengak ka ngelala siku ni manuk keling siku ni anak itik temuai. Nya baru sidai iya nyu terang amat. Au nyu muchuk kayu. Manuk dua iku nya ke bebintis dipeda sidai iya. Sekali sida iya meda nyu terang amat dipeda sida iya. Peda tak anak itik anak temuai nya ke manggung biring manuk keling nya. Apu dibuat pia ku sida ari panggau nya. Tanda nyangka sekali-kali manuk biring keling nya tak nyau dipanggung anak itik anak temuai nya. Alah memanuk piring keling tu deh. Pia ku sida iya. Ku sida ari Panggau. Meda utai baka nya sida serumah nya pan naka pengaga-ngaga lebih agi baji. Nemu kita baji. Enda sigi ari pun tadi iya. Kigang-kigang orang muda sebelah kelang kabut sabung nya tadi laban nya menang jaja deh. Iya nanah ke manuk anak temuai nya iya betui ari nya deh. Emm. Manah amat gaga amat iya sekali tu peda iya nang sigi udah. Manuk biring keling nya dipanggung anak itik anak temuai nya nang tudah baji apu nyau betempa pah iya. Sipa sipa jegak jegak nyedia enda meda orang agi orang menua laban udah kelalu gaga deh. Dipeda sida iya manuk biring keling nya tadi. Tak nya nadai daya agi. Nya dipanggum anak itik anak temuai nya. Mata manuk biring nya aja ke dipeda sida iya tak pelik-pelik. Enda ulih mintis agi. Tang bedau ke parai agi enseput biring keling nya tadi. Udah nya manuk seduai apan lalu datai di tanah nya terengkah ba tanah. Dipeda sida iya anak itik anak temuai nya tadi. Tak mengkang manggung biring keling nya tadi. Apu. Chukup iran ati alit ati sida iya. Manuk keling tu endang sigi manuk kena leh, enda kala leh manuk nya. Tang sekali nya ngelaban anak iti anak temuai. Tak nadai daya agi. Meda utai baka nya, dia dipanjung bala mensia enda nemu agi betengah laman. Apu. Nyu munyi panjung orang ke datai ngayau mangka ke rumah. Panjung sida iya chukup pengaga-ngaga deh. Meda utai baka nya, baji panjung enda nemu agi ko jerita. Tanyau kalau-kalau panjung orang muda orang menua nya tadi. Enda nemu agi aku iya ba kelang nya. Nyu iya baka kembu kelang ah. Laban iya ke chukup gaga. Tudah ngaran iya ke nyadi tuai kelang sabung tu tadi nya enda ulih ngerara iya agi. Taja iya tuai sabung nya enda ulih rara iya tudah baji nya. Bangat kelalu gaga sida ke bukai enda nemu agi aku ba tengah laman nya. Enggau panjung-panjung nyau ngingkak kediri apu ni ke petempik jari au laban ke chukup gaga meda manuk anak ti anak temuai nya tadi ulih ngalahka manuk keling dia deh. Baji lalu bejaku ku jerita ku iya. Tu meh keterubah manuk keling tau alah, ku iya. Tu meh maya kitai meda manuk orang Panggau tu tau tak alah ngelaban manuk kitai. Pia ku Baji bejaku. Gaga amat ati iya. Bisi kebuah Baji tu bejaku munyi nya. Au laban ati iya chukup isin eh. Ninga chakap Bunga Nuing seberau nya bangat udu didinga iya. Tak munyi ke enda tau aleh manuk sida iya dipanggau. Nya kebuah Baji tu bendar amat iya bejaku. Bulih endar Baji maya nya ku kita. Laban nya tadi meh tepantup endar ati iya ke pedis dua hari sebedau nya ketegal ti alah nyabung laban orang Panggau. Tambah mega Baji ne sigi besai tui orang menua nya ngelaban orang Panggau ba manuk biring keling nya tadi laban sebedau nya pan ne sigi menang aja aja. Ke penudi iya ngelaban manuk keling tu tadi ne sigi besai iya empu tui iya. Tambah mega ke jerita Baji tu mayuh manuk iya. Nyadi dua hari ke udah semua manuk Baji ke disabui ngelaban orang Panggau nya tak alah magang-magang parai magang-magang nanchau. Manuk tu Baji tu tadi ngelaban orang Panggau sekali tu. Lebuh iya betui nanahka anak temuai nya tadi anak iti anak temuai nya tadi menang besai iya. Nya kebuah iya tadi nyu bendar amat. Tudah tuai tu tadi rigang-rigang bejaku dia nyu iya ke empu kelang nya baka ke peda sida iya nyedia meh nya laban ati iya chukup gaga. Laban ke chukup menang betui sehari nya. Ko jerita, Baji bisi bulih 16 igi tajau enggau 16 igi bebendai ulih iya sehari nya aja menang betui au ngelaban sida iya ari Panggau Libau. Meda ulih Baji bekenya deh nemu kita Bungai Nuing tu tadi. Amat te nyau melintu mata iya meda Baji bejaku munyi nya. Pedis amat ati iya meda Baji bekenya. Udah ga manuk sedaya disabung sehari nya alah magang-magang au ngelaban anak iti anak temuai nya digaga baji bekenya ga ngasai kita kita ke nemu kita ke kala nyabung jangga ke nemu enti orang kelalu gaga meka nya bejaku nyung ngerigang-ngerigang ba kelang sabung ketegal udah menang amat chukup pedis ati. Ka charut laban nya anang macam-macam. Kita ke nyabung nemu jaga ku au. Taja pun kita menang anang kita mega nya. Bisi hari utai nama nya tadi semetap belakang kita dengkah ku orang. Anang ah anang mega nya udah menang simpan dalam ati tuchum-tuchum aja udah menang deh pia ku iya nganti kitai kelalu jaku besai nyu ngerigang diri ba kelang sabung dia. Sigi enggai orang meda kitai bisi hari kita dijamah orang. Kala nyadi jerita tu. Kala nyadi nya kebuah aku nyebut ah dini endur sapa utai nya ni buah aku nyebut nya kita nemu deh. Meka nya mega Bungai Nuing meh nya nyau asai ka dijamah iya baji enggau bunyau nya tadi ketegal ke kelalu bejaku baka nya. Tang iya takut nangi agi aga enggai ke ditinggang adat. Laban maya nya sida ke datai kia ne sigi deka begawai enda tau sekali-kali kitai ngaga penyarut au ngaga laya enggau orang bukai. Nan sigi bisi adat iya. Udah nya anak temuai lalu bejaku, iya lalu bejaku enggau Keling. Oh udah manuk daya, ku iya. Nyau nadai daya agi nya ngelaban manuk aku. Pia ko anak temuai nya bejaku enggau Keling. Dia deh Keling lalu nyaut. Au. Nadai ke enggau iya meh igat enti udah alah. Alah meh sigi adat kitai nyabung, pia ku Keling bejaku. Orang nya tadi baji lalu nimbal iya. Bah. Kati ku tui kitai deh? Pia ku Baji nanya Keling. Tak bedau sempat tudah Keling nyaut jaku Baji nya tadi. Dia anak temuai nya lalu bejaku ku iya. Baka tui kitai tadi. Nah munyi ku aku, munyi jaku aku ari pun tadi. Semua tui kitai nya tadi enda sigi pulai ke kita magang. Pia ku jaku anak temuai nya. Didinga Keling. Didinga sida bukai meh nya ga. Nyadi baji ke ninga ke nanya Keling nya tadi lalu enda memunyi iya. Lalu enda nengkeretik ninga jaku anak temuai nya munyi nya. Iya ke deka meri tui ke udah menang nya tadi diberi pulai magang ngagai orang Panggau. Enda dempu sida iya tui nya tadi. Ninga jaku anak temuai munyi nya, nyu rangat-rangat tudah Baji. Enda nyangka iya anak temuai nya bejaku munyi nya deh. Ni patut munyi nya ne pia iya. Nganti kitai betui kitai menang sigi dah ambi kitai metui nya pia ku iya. Enda sigi adat iya baka nya deh. Mua Bungai Nuing enda nemu agi ku jerita pemalu iya. Au laban ku udah alah nyabung laban anak temuai nya tadi chukup malu iya sekali nya ku jerita. Agi gia malu ketui nya tadi diberi anak temuai pulai ngagai iya magang-magang ngagai sida iya ke datai ari Panggau ke alah uhh nyabung alah betui ke sekali nya. Laban nitihka adat nyabung sigi. Nadai kala-kala orang nyabung munyi nya baka nya. Au mulai ke tui ngagai sida eka alah. Nadai jaku nya ne pia iya kaban. Manuk keling ada deka di tempalung ke Bungai Nuing laban iya chukup pedis ati ka tempalung ke babas kin. Au biring keling nya tadi. Tang meh lalu dirara Laja enda ngasuh iya ngaga pengawa baka nya. Manuk Keling lalu diambi Laja lalu diidupka iya. Kira bisi sejam nganti maka kitai diatu deh. Dia deh biring Keling nya tadi lalu angkat belubah-lubah lalu idup pulai baka selama. Udah parai manuk ai nya tadi. Taja pan manuk nya tadi udah diidupka Laja pulai idup baru, tang Bungai Nuing ne sigi semampai enda puas ati iya bejaku bechakap tisi kelang sabung dia. Ku iya, Nadai guna-guna manuk bansa nya. Anak itik pan nalah laban iya. Enti baka bebunuh, nadai aku siku tu ke alah ngelaban nembiak ke baka nya. Tak baru agi bau tusu ti ke baka nya. Pia ku Bungai Nuing mutap. Pedis ati amat iya au sekali nya deh. Nyadi orang mayuh nyau jenuh enda memunyi agi. Udah nya Keling pan lalu bejaku pasal tui nya tadi. Ku Keling, Au. Enda pia iya igat. Manah semua tui nya tadi asuh ambi orang ke ngempu iya. Awak ke utai udah nya tadi udah meh, pia ku Keling bejaku. Ninga Keling bejaku munyi nya, dia anak temuai nya tadi tanda memunyi iya ninga saut Keling munyi nya tak manah amat penemu ke bansa nya didinga iya. Dinga orang ke ngempu tawak, orang ke ngempu bebendai ke udah alah nya tadi, ke udah alah betui nya deh. Tak lalu bekerudus ngambi ngan diri empu. Nama deh. Gaga amat meh ati semua bala sida iya ke alah nya tadi, ke alah betui nya tadi laban semua bebendai tajau tawak nya tadi dipulai ke keling ngagai sida iya baru. Chukup pengaga sida iya. Lebih agi sida ke alah betui nyabung maya nya. Udah nya anak temuai lalu merening ngagai Keling iya lalu bejaku, ku iya, Nama agi nyabung kitai tu aya? Pia ku jaku anak temuai. Ninga jaku anak temuai munyi nya dia Keling lalu nyaut, Eh umbas menya igat. Badu deh kitai nyabung. Udah mayuh manuk disabung kitai sehari tu. Ila kitai nyabung baru ga maya bukai. Pia ku Keling nyaut anak temuai nya tadi. Au meh enti baka nya. Deka mulai kediri ga aku tu. Pia ku anak temuai nya nyaut Keling. Madah diri empu ka pulai iya deh. Oh ka pulai nuan igat. Pia ku jaku Paji. Anang guai pulai meh niki dulu meh ke rumah kami enggau kami berami enggau kami begawai laban kami bisi niri ke gawai sekali tu. Pia ku Baji, Keling pan sama ga ngetan ka anak temuai nya tadi enda ngasuh iya pulai. Tang deh anak temuai nya enda sigi majak madah diri ka pulai laban ku iya tadi hari nyau lama lemai. Enggai ke indai iya ngiga nganti iya ke datai. Pia ku anak temuai nya tadi. Tang meh Keling majak, majak ngetan ke iya. Aneguh pulai meh igat. Aku ngelama tu udah lama ga aku tu nyabung. Udah tuai diri umur aku tu. Tang nadai kala aku nyabung ngelaban orang baka dik tu igat. Ngelama tu nang sigi menang belama-lama aku enti nyabung. Ukai nya sebarang orang ke delaban aku nyabung ngelama tu. Orang ke delaban aku baka sida Apai Sabit Bekait. Sida mabung langit. Sida mabung sebayan. Bala Raja Ribai, Raja Merum, ini ada Raja Chantung udah enggau aku besatup nyabung. Tang sida iya enda tan laban aku enda sigi alah magang-magang. Pia ku Keling bejaku madahka anak mit nya tadi, anak temuai nya tadi. Ngerintaika semua orang ti kala enggau iya besatup nyabung, orang ti kala alah laban iya maya ke nyabung. Udah nya Keling lalu bejaku baru meda anak mit nya enda memunyi. Iya sapa apai enggau indai dek digat? Ari ni penatai menua ditu? Iya sapa nama adik Digat? Ukai ga nuan salah datai nemuai nandang nyabung ngagai menua kami kitu tang enggai enda ngelala pia ko Keling. Au iran ati sedia ke nanya anak temuai nya tadi. Meda Keling nanya iya munyi nya dia deh anak temuai nya lalu nyaut. Lama iya matak seput sebedau iya bejaku. Laban iya enda sigi nemu orang menua nya nang sigi nadai ngelala iya nyengkaum sida iya ari Panggau. Semina siku dua orang ari Panggau ke nemu sapa iya, orang ke tau tenung. Tang meh orang nya enda tau madah taja sida iya nemu deh. Udah nya anak temuai pun lalu nyaut, ku iya. Au, nadai nya salah diaya. Kita ga nanya ke nama aku enggau nama apai indai aku. Lalu ari ni penatai aku. Madah ga aku. Pok pia ku anak temuai nya tadi nyaut Keling. Kitai ga enda ngelala. Kati ku enda nanya deh. Au pia ku anak temuai nya nyambung jaku iya baru. Anak temuai nang sigi udah ngelala bala ari Panggau Libau. Laban indai tiri iya ba sebayan din sigi udah bisi madah ke iya. Tang iya deka nguji, deka nemu pengelandik orang Panggau Libau ngelala iya ke enda. Udah nemu kita neh. Ukai orang menua Panggau Libau, ukai ari Gelong, ukai ari rumah panjai nya. Tang bisi indai tiri besebayan anak temuai nya tadi. Udah nemu kita au meragam ati diri sapa anak mit nya, anak temuai nya tadi. Au lama anak temuai nya ngetu duduk dulu sebedau iya madah ke diri empu madah ke nama iya enggau penatai iya. Bala mayuh nya beterudus mansang semak ngagai anak temuai laban semua bala sida yang tadi sama-sama ka nemu sapa apai indai anak temuai ari ni penatai iya. Peda Bungai Nuing pan lalu mansang ga semak kia semak Keling minta seliah ke orang mayuh laban iya empu pan deka nemu sapa orang ke ngelaban iya nyabung sekali nya. Orang ti ngalahka iya nyabung tentu iya ka nemu. Baji pan pia laban ke sigi enda jugau dia tak da dambi iya ai tuak. Adu deh salin ke iya. Lalu deh suak ke iya ngagai anak temuai nya tadi. Ku iya bejaku, Nyah, tu ai tuak deh dum. Uji irup deh dulu. Pia ku Baji bejaku seraya ke nyuak ke jalung ngagai anak temuai nya tadi ngasuh iya ngirup dulu. Udah anak temuai nya nyeradak ke ai tuak ke diberi Baji nya tadi, dia dia lalu bejaku. Bala mayuh ne sigi udah betugung semak iya dia. Enda engkeretik, enda bejaku laban sida iya ne sigi ka nemu. Sapa-sapa anak mit, anak temuai nya tadi ke datai nandang ngagai sida iya. Nyu alah magang-magang. Manuk orang Panggau dilaban anak itik iya nya tadi ukai manuk sabung. Au anak itik. Iya ga manah amat ati iya. Semua pasang semua tui nya tadi diperi iya pulai ngagai orang Panggau magang-magang enda dibai iya pulai. Nadai kala sida iya meda orang. Nyabung meh nya meda pemanah ati anak temuai nya tadi. Nya sida iya keran amat deka nemu sapa anak temuai nya tadi. Udah nya anak temuai pelalu bejaku, ku iya, Ke bendar iya aya nama aku tu diberi sida indai, diberi sida apai benama Gunggang. Aku tu datai ari menua kami di Sebayan din. Pia ku anak temuai nya madah ke diri nama iya Gunggang. Dia deh mata bala sida iya ari Panggau Libau sida serumah nyedia sida baji. Mata nya melut. Tekenyit sida iya. Ninga anak temuai nya tadi madah ke nama iya Gunggang datai ari menua Sebayan. Apu. Nya beperening pangan diri sida iya. Enda nyangka sekali-kali sida iya anak temuai nya tadi datai ari Sebayan ngulu sida iya datai nyabung kia ba nelan nyabung. Meda baka nya Baji lalu nyaling ketuak baru lalu beri iya ngagai anak temuai nya baru. Irup anak temuai nya baru ga. Au ai tuak nya tadi. Au dirup iya tak sejalung ko jerita dirup anak temuai nya tak seradak ke iya sekali aja. Udah nya iya lalu bejaku baru nyambung jaku nya tadi gunggang nya. Gunggang ke anak temuai nya tadi meh. Ku iya, Apai aku kemping padi belimbing besi sempa jawa si tangga. Indai aku Kumang Regiang Bungai Angi ke selalu disebut orang Kumang Lemping Sebayan. Ninga kita begawai bisi nyabung kitu. Aku lalu diasuh indai tiri aku datai mai manuk enggau kita nyabung kitu. Maya aku agi dalam kandung suba, indai seduai apai aku nganjung aku ke sebayan. Laban aku enda ulih diadaka di menua kitai tu. Lalu diiru apai enggau indai aku di sebayan din. Pia ku Gunggang bejaku madahka Keling enggau sida bukai ke benung ninga iya bejaku baka ke sekali nya. Iya bala peninga. Nyadi orang sebayan eh sida iya anak sigi enda nyebut nya anak amat sida iya. Semua anak sida iya disebut sida iya anak tiri tauka anak iru magang. Ko sida ke tuai orang sebayan enda nemu beranak. Tang anak orang ti mati lulus Nya ka lalu diambi sida iya nyadi anak tiri sida iya. Lebih agi anak bala menyadi sida iya ti agi di menua, pia ku iya. Nama udah nya ninga Gunggang madah kediri anak tiri Kemping Padi. Bedau tentu apus jaku Gunggang ku jerita dia da Bungai Nuing tan lalu merjuk ari tisi nyelepak keling seduai iya pungga. Tak lalu diberap disanduh sia gunggang nya tadi. Tudah pungga nyau tu tungkam kena duju Bungai Nuing laban ke beruman deka merap gunggang nya tadi. Dia iya lalu bejaku, Hepu! ku iya. Enda ngutuk nuan tu enda alah laban aku. Tak anak aku empu dek tu. Pia ke Bungai Nuing gaga amat ati iya lalu merap gunggang nya tadi iya. Enggau panjung-panjung Bungai Nuing nya tadi gaga merap gunggang nya tadi. Gunggang nya tadi nang sigi orang ke ditemu iya dikelala iya nang sigi anak iya empu. Pia ku iya nya tadi. Keling lalu madah kediri apai anak temuai nya. Gunggang nya tadi meh. Iya nyau nemu nya. Anak iya enggau Kumang ti mati lulus dulu suba. Nya iya. Udah nemu kita neh sapa anak temuai nya tadi. Gunggang. Anak Keling enggau Kumang ke mati lulus dulu suba. Iya lalu ngangau ke Kumang ti bisi ti bisi dia sama nengkila ke sida ke benung nyabung neh. Kumang ga bisi dia iya meh nya. Nama deh Kumang pa lalu datai ke iya. Dia deh sida iya chukup pengaga gaga. Nyau beberap meh sida iya tiga dia enggau pangan diri chukup gaga laban ke betemu ba nalan nyabung nya tadi. Peda ai mata Kumang nyau beterenjui iya. Labuh sinu kediri empu laban betemu enggau anak diri empu ti diibun menyadi Keling di Sebayan din. Iya nya Kemping Padi deh. Nemu kita jerita Kemping Padi? Enti kita enda nemu jerita Kemping Padi, tau kita macha jerita Kemping Padi. Sapa Kemping Padi tu? Iya nya menyadi Keling ti mati lulus. Gunggang maya nya sigi enda disebut sida iya nama tang semina disebut sida iya nama Bujang aja. Ari nya mayuh orang enda nemu lalu ngangauka nama Gunggang tu Bujang aja. Enda disebut nama deh. Laban landik agi sida iya enda sigi disebut sida iya Bujang nama Gunggang tu tadi deh. Ukai nama Gunggang dikangau sida iya Bujang pia aja. Nama agi gaga mati bujang nya tadi ke nama Gunggang nya tauka sebut sida anak temuai nya tadi laban ke udah betemu enggau bala aya iya ti datai ari Panggau Libau. Au tudah baji nya pelik-pelik diri mata meda sida Keling nya beberap enggau enggau Gunggang nya tadi enggau anak temuai nya ke disebut sida iya bujang. Udah nya baji lalu bejaku ku iya. Enti baka tu, kitai sama bela niki ke rumah dulu. Kitai ngintu gawai lalu ngintu pengerami Igat Bujang tu ke udah betemu bekelala enggau bala kitai ke ditu. Enti baka tu, endang sigi ukai orang bukai meh kitai tu, pia dek ku Baji bejaku. Meda baka nya dia Bungai Nuing lalu nimbal agi. Enda nyamai ati Bungai Nuing tu tadi deh laban ke balat alah nyabung. Ku iya bejaku, Enti enda ari anak menyadi aku, nadai dek telaban ke kami ari Panggau Libau nyabung tadi unggal. Semadi meh. Semadi bisi manuk anak aku bujang dek ke menang. Enti enda ketegal manuk igat bujang nya. Sigi menang magang manuk kami ari Panggau. Pia ko Bengu Nuing bejako. Au agi iya. Meda baka nya Baji pa lalu nyaut Bungai Nuing. Anang baka nya meh unggal Bungai Nuing. Kitai bela menang dibai anak kitai bujang tu. Pia ko Baji nyaut. Udah nya seduai Baji pan lalu au betabi jari sama bela gaga. Laban udah ke nemu Bujang nya anak Kemping Padi orang ari Panggau Libau menyadi Keling ke mati lulus. Seduai bela enda tak ingat ke tui diri empu udah nya. Au laban nyu gaga ga meda Bujang tu tadi tauka anak temuai ke benama Gunggang nya tadi ne sigi Ukai orang bukai deh. Au meda baka nya dia anak temuai ke benama Gunggang tauka kangau sida iya bujang nya tadi pan sama mega enggau sida iya niki ke rumah panjai. Ba rumah panjai sida iya lalu begawai sereta ngintu pengerami bujang ke betemu enggau bala menyadi ke bukai bala aya bala ibu ke datai ari Panggau Libau. Nama deh malam nya sida iya tak ngirup. Ngirup ai tuak chulin. Maya makai pia mega. Chukup mayuh amat lauk. Macham-macham lauk ba rumah panjai bisi magang-magang. Ni ke jukut babi, kasam semeh, pansuh kulung, baru rusa. Au, perut rusa, anyak babi, pansuh kulu manang, lulun memburi, lempis lelekat. Mayuh lawa tu. Salai jelu jangkit nemu kita jelu jangkit nah. Jelu ke bejelangkit. Au salai semah bisi, salai babi bisi, au kukus ikan bisi, upa pantu, upa lalis, buah petai. Nama nya buah terung, terung kitai Iban nya lah. Pan bisi mega. Au enti di panduk iya terung kitai Iban nya gulai enggau salai. Huh. Chukup penyamai-nyamai neh kaban. Tang iya ba nyawa aku. Sigi lauk pansuh nya meh ke nyamai enda nemu. Nama aja lauk pansuh ikan ka jelu ka. Pamai da pansuh gulai daun bungkang iya jelu poo kapa deh nyebut iya. Huh. Pia mega enti iya uhh ikan tu tadi au uhh baka ikan ke memit nya tadi gulai kitai enggau nama nya uhh daun kancham gulai enggau upak simpur poo. Huh. Pedis ka angkat meh makai. Au nyu rindu ga ngenang rumah panjai lebuh kitai ke besebut ke lauk-lauk ke bisi di rumah panjai neh. Huh. Enti diau di pasar mungkin nya meh aku huh mansuh meh aku au kadang tunu ku ikan. Ikan nama nya tunu renyuk deh apai nyamai amat iya. Gulai deh cabi mimit iya kaban nye tutuk deh renyuk deh ooh naka penyamai utai. Ake menan tali iya, nyau nitik ai liur iya. Meda pemanah lauk denah ke orang ngagai sida bala pengabang ke datai maya nya. Iya semina nyeput glukus ikan laban ke nadai nentu bisi ngeli iya deh. Oh nyu tuai. Agi ga lalu ti kena ngunyah maka jelu nya ulih empa iya ga. Au. Kekadang ah. Sepuh ke iya ga kuah pansuh. Au pansuh semah em ngagai asi tudah ake manang nya tadi laban ke nadai ngeli. Nya meh kena iya ngelalu ka asi tama rekung meh nya. Baji seduai bengai nuyang semalam-malam nya ku jerita bendar seduai iya ngiru bebuti enggau ngelaban orang indu ba rumah panjai maya nya. Indu dara tak nadai tan iga dijamah seduai iya. Au pama ga baji ne bunga nuing ne besebut nya nemu kita. Baji seduai bunga nuing maya nya nyau ka nyadi bujang sekerang ko jerita laban ke nama nya laun bebini sebut kita bujang sekerang. Bisi jerita bujang sekerang tu. Kati ita nyebut bujang sekerang enda ga nyebut bujang lama anak neh. Aaa ni pun datai jaku bujang sekerang tu enda ga ku nemu iga. Em nganti kita nemu tau kita madah ga ku au. Au ari ni penatai jaku bujang sekerang tu iya nya madah ku orang ti laun bebini sebut orang bujang sekerang pia ku iya. Au ni kita orang sekerang deh amai tu kini minta ampun aku nyebut jaku tu au tu ukai jaku jai tu jaku tundi au. Sema utai nya tadi tau medis ke ati kita minta ampun aku. Tang ukai jaku jai tu deh. Diatu nadai ba muka nya dini bisi. Sama ka bujang lama anak batang ai bujang batang lupar sama baka nya bisi ke temu bebini bisi nya laun bebini. Au baka tudah aku bisi kala laun meh suba bebini. Enda ga orang nyebut tudah aku bujang sekerang neh. Au jaku tundi ja nya kaban anang ngambi ati. Meda. Mua baji nyau rajai. Laban ke begagai semalam-malam nya dia bungai nuing lalu bejaku. Ape lapa mua dek tak rajai deh enggau. Alah enda dek laban orang indu. Pia ku bungai nuing bejaku enggau baji. Iya mega enda berasai enda nemu diri pending ke nyau bedarah. Laban ke degetil endo ke nuan batu intan uchu ini manang ku jerita au nya enggau iya bekerawis malam nya deh. Udah nya baji lalu nyaut eeh enggai dek pia mau enggau dek ngerara aku ngedek empu enda temu ku iya. Peda peding dek nyau bedarah degetil uchu ini manang. Kada enda bisi bulu utai deh malam tadi unggal. Pia ku Baji nimbal Bungai Nuing nya tadi. Udah nya Bungai Nuing lalu nimbal iya bejaku, Ih. Di ka meda jamah aku malam tadi. Ni tan uchu ini manang nya. Bedareh tekalung unggal, ku iya. Au nemu aja meh kita ke tuai au nama reti jaku iya nya tadi. Kati ngudit deh unggal eh. Pia ke bengenuyang ke nanya baji nya tadi. Eeh. Ni deh ka muai peluang neh. Nya meh ke ngasuh mua aku tu nyu rajai peda deh. Rajai ketegal ngulih ke utai. Nama agi baka buah empelam buah pauh meh. Pengawa kami dua lidung malam tadi. Pia ku baji. Au nemu kita reti jaku nya neh. Au nibuh lah ku madah tadi tu au. Seduai iya Bungai Nuing lalu sama rerising ketawa ke pangan diri ngingat pengawa seduai ke bebuti ngelaban indu dara di rumah panjai nya sekali nya. Au pemua sida berandau, sida begagai, sida betundi dia deh malam nya ku jerita Bujang tauka Gunggang nya tadi anak temuai nya bisi iya meri pengaruh ngagai Baji. Au pengaruh kena nyabung. Pengaruh nya. Batu baka taji, baka gamal taji batu nya. Berengkah ari nya ku jerita, Baji tak nadai kala alah iya enti enggau orang nyabung. Iya senang sigi selalu ngulu ke orang nyabung iya. Tebilang nyadi ketuai orang nyabung. Enti orang tenggelam ai, Baji ne sigi selalu amat iya diambi orang. Nya kebuah sekeda orang Enggai orang ngelaban baji tu tadi laban nemu baji tu tadi ne sigi bisi batu uhh batu pengaruh kena nyabung ketegal ke udah diberi uhh gunggang tauka bujang nya tadi. Bisi mega jerita nitih ke ditulis Unggal Baling tu tadi ku iya lebuh Tuan Rundu dilalaika tuai kitai Iban ari Batang Ai ti betuaika Pengulu Ramba. ti dibunuh bala sida Pung ari Kenawit. Dia deh bala Pung madah kediri nan sigi nadai munuh Tuan Rundu ku sida iya. Sida nyau besui ke bala pengulu, bala pengulu ramba ti munuh Tuan Rundu. Ari nya perintah British lalu ngasuh bala tuai tuai kitai Iban ke datai ari Batang Ai enggau bala sida Pung, Merum, Enggau Ajun betengelam ai ngelaban bala sida pengulu ramba tu tadi. Sida pung lalu alah. Maya sida kalah tadi sida iya lalu diukum gantung sampai mati. Mati magang-magang sida iya kenu ku jerita. Sida betengelam ai tu tadi ba kubu semanggang din. Ketegal nya, bala sida Pengulu Rama lalu diberi perintah British senapang au senapang patah siti siku diberi orang ketegal udah ngelalaika Tuan Rundu ari ke ditangkap Jipun dulu suba. Pia ku jerita iya. Au ngena batu ke diberi bujang nya tadi sida iya nyabung betenggelam ai. Pemiau bala tuai Batang Ai meh nya iya nya Bungkung. Iya nya siku manuk sabung Kana. Iya mega siku ari tuai kitai Iban ari menua Batang Lemanak ti belelang lalu bebini ke Batang Ai nguang bala iya ke dikayau Rajah maya nya. Iya mega nyadika ipar Kana laban Kana bebini ari Engkari ngugika tanah menyadi Bungkung di Lubang Baya. Jauh ari tinting dalan nyabung nya, bisi siti da tinting ke dikumbai orang menua nya iya nya Tinting Langkau Asun. Iya nya tempat endur kena ngelalaika Pengulu Asun ari ke digiga perintah raja maya nya. Au nyadi tu nyu ngelansa mimit aku ngelansa pasal batu ke diberi bujang nya tadi deh batu pengaruh kena nyabung nya tadi. Diatu pulai baru kitai ngagai jerita nalan nyabung tu tadi. Sida ke dulu baji nyabung sigi menang magang-magang udah nya suba. Udah iya ke diberi bujang tu tadi pengaruh. Asal manuk iya bisi tada sigi menang magang ku jerita. Nya ke ngasuh Baji ne sigi orang ke beberita amat enti ba pengawa nyabung tu. Semadi ke jai mimpi tauka jai jai burung. Nya baru manuk Baji tu tadi bisi alah maya nyabung. Nya pan labang sida iya ke ngelaban burung tauka ngelaban mimpi jai nya baru sida iya alah. Baji mega diberi bujang bebendai sigi. Nyadi ketui iya lebuh maya ke menang nyabung maya nya. Nyadi bebendai nya dikumbai orang bebendai tali rantai orang Panggau ke agi diibun bala uchu ichit Baji sampai ke sehari tu. Pengaruh kena nyabung tu tadi agi diibun purih pantis Baji sampai ke sehari tu. Tang pengaruh nya enda dikena bala uchu ichit Baji agi. Enda dipedara ke sida iya. Lalu nya kebuah pengaruh nya tadi nyau enda ngasi agi. Kekadang pengaruh nya keda sida iya ngayau laban ke nyadi ke kebal. Pengelias meh nya deh. Udah ambis pengawa gawai sida Panggau pan lalu mulai kediri. Bujang meh nya enda enggau sida Keling pulai ke Panggau Libau. Iya agi enggau Baji di rumah nya lalu diau dia. Nyau kelama baru iya mulai kediri ngagai menua iya empu di Sebayan din. Laban iya nantu ulih lama iya begulai enggau kitai di menua tu. Bisi orang madah bujang tu ditempa kemping padi. Ada baru lalu dikandung ke puk. Tu jerita siti da ga. Em. Lebuh puk tu agi ba lubang baya, menua lubang baya deh. Dia iya beranak ke balang balai nyabung. Ngambi nama endalan nyabung nya tadi. Pia ku iya. Laban bisi ga orang madah sida puk tu kelia kala diau di Batang Ai sebedau sida iya pindah ke Batang Kanyau. Nya kebuah, lebuh Balang tu mati dibunuh raja, nadai orang lebih ari Ngumbang, Bantin enggau Kana chukup ringat maya nya kelimpah ari bala Balang ke datai ari Ketibas. Tang ba penulis menua bukai sida tiga tu tauka Iban ari Batang Ai enggau Batang Kanyau ti betuaika sida tu disebut pengachau tauka pemeruntak, orang ti rindu nyadi penyalai antu pala. Sebedau nya, sida ngumbang Bantin enggau Kana tu nitihka Balang Balai Nyabung nyaup raja ngalahka Kayan ba Ulu Rejang. Begulai enggau bala Iban ti lama udah setanah enggau Rajah baka sida orang kaya Nanang enggau Munan. Bala sida Balang tu berupai endar nyulut agi ari bala Iban ke bukai. Agi mega ngenang Bujang tu tadi nitihka jerita orang ke tuai. Taja pan Bujang tu udah lelang ke sebayan tang iya selalu amat nguji pansut ke menua kitai tu begulai enggau kitai mensia bala mayuh. Tang udah nya iya lelang baru ga pulai ke sebayan kin. Bujang tu mega selalu amanah diambi baji mimpi lalu nulung baji enti bisi maya nyabung lebih agi. Enti kelia bala purih baji tu tadi selalu miring bendalan nyabung tu. Enti deka nyabung besai sida iya enda sigi miring deh dulu baka tengelam ai enggau ngereja pengawa ke besai baka ngayau. Enti sida iya minta tulung ari gunggang tu tadi tauka sebut kitai bujang tu tadi. Di Batang Ai mega nya udah pegai perintah Jepun tu ku jerita baru agi jerita tu. Bisi siku indu orang Telaus nama iya Empana bisi kala ngandung tujuh taun. Lama iya pama tujuh taun tu. Perut iya besai ku jerita nitihka bulan. Enti bulan keleman perut iya lupis. Tang enti bulan kembung perut iya besai baka ke sarat ka beranak. Nyelai ga tu ga. Nyadi iya tu agi bungas lalu bemimpi ribat ke gunggang tauka bujang nya tadi. Reti nya, bujang tauka gunggang tu tadi selalu amat deka mansutka diri ke dunya tu ari menua sebayan nengah indu ke diasuh iya dipeda kitai ngandung baka enggai empana tu tadi deh. Jerita silik agi bisi ditulis ba jerita empana tu. Bisi siti da jerita ke dikumbai kitai jerita empana enti bisi hari ila. Ngarap ka penulis Unggal Baling tu ngirum ka kitai meh jerita Membana tu nyelai ke jerita tu. Berengkah ari nya, Kelang Sabung ke endur Bujang Nyabung ngalah ka Keling nya tadi endang sigi dikumbai orang Nalan Nyabung sampai ke sehari tu. Nalan Nyabung nya lain agi ari endur ke bukai tak semampai tawas belama-lama baka ke bisi orang ngupas. Taja pa tanah dia baka sama baka tanah ke bukai, tang meh bendur nya semampai tawas aja aja. Baka ke bisi orang nyaga, baka ke tepas orang ne. Tempat nya tak enggai tumu babas ku jerita. Kadang-kadang eh. Kitai bisi meda burung ruai bemain ngesai ke babas ba endalan nyabung nya. Kenu ku sida ke tuai eh. Enti kitai mansang ngagai endalan nyabung nya lalu bisi kitai tetemu ke bulu burung ruai. Nyadi bulu burung ruai entari tau dibai kitai tau diambi ke pengaruh dikena kitai nyabung tauka dikena kitai bepekit main bukai kena ngelaban pangan diri. Bulu ruai nya mega enti dikena kitai meleka ke manuk maya nyabung deh silit ke kitai ba sirat tauka ba tanjut. Enti iya angat sepit kitai ba sirat tauka ba tanjut nya reti nya nanda ke kitai bisi nasit ti manah sigi ulih menang kitai. Pia ku jerita. Ketegal nya orang ti penyabung eh mayuh sida ngaga piring dia kelia minta tuah awak ke sida tadi tau menang maya sida nyabung. Kekadang sida bisi mimpi lalu tetemu ke bulu burung ruai ba nalan nyabung nya tadi. Endur nalan nyabung nya bisi baruh mimit ari Bukit Sium enggau Tuchung Ukap. Seberai Tuchung Kasai jerita tandu nya deh ke sebut aku ditusi aku dulu suba. Enti bejalai kaki kelia ari tebing ai batang ai niki ke Bukit Tuchung Ukap nya angka ta bisi empat jam ah. Empat tauka lima jam pia ko jerita jauh diri tu. Keba penulis tu kelia iya nya unggal Baling ku iya enti iya ngabas rarung aki sida iya ba Tuchung Ukap sigi pukul empat pagi sida iya udah mupuk bejalai ari tebing ai niki bukit nya tadi. Nangi ke enda tepulai kediri laban jauh empat lima jam dia kita nemu. Rarung aki penulis iya nya unggal Baling tu tadi ti ngada ke apai apai iya ba Tuchung Ukap tu tadi ari atas endalan nyabung. Udah digaga sida iya rumah enggau tiang tebelian. Babas ngelingi endalan nyabung nya man sigi penuh babas magang-magang. Nadai anu nyeliah semina ba endur endalan nyabung nya aja ke tawas deh. Ba endur nya nan sigi kayu ke besai-besai magang-magang. Nan sigi agi kayu kampung. Laban endur nya sigi enda kala dipumai orang. Sigi dipulau ke orang ari kelia menya. Baka kayu keladan, kayu tekam, iya ke besai-besai. Amat tak bisi ngelima pemerap ku jerita pemesai kayu nya dia laban ke enda kala ditebang. Pia ku iya. Nitihka jerita ari unggal Baling, iya empu mega kala mai batu taji ti diberi gunggang ngagai baji nya suba. Kala ngena batu nya iya. Au untung endar unggal Baling tu kala ngena batu pengaruh nyabung aki kitai baji tu ke diberi gunggang nya. Tentu menang nya jangka aku. Enda patut alah neh. Au nitihka jerita ari unggal Baling ku iya. Enti nasib bisi tau amat ah. Laban sekali ku iya, iya kala nerima tui Cina tak puin sida iya satu lima meda ka manuk Iban. Engka ke nya menya kini. Bulu laban lebus ngelaban manuk ticas, manuk ticas Cina bulu biring menaning. Pasang maya nya ku iya bisi 500 lalu betui pan 500. Ticas Cina nya tak semintal lah kena mata tak nadai mintis. Cina nya nyau baka bengan uyang ba cerita kita nya tadi. Au ngelaban bala sida iya maya nya ku cerita. Nanang ke duit lalu betui mai puin satu lima. Berupai amat iya andal kediri empu ulih menang deh. Udah manuk iya alah lama iya nabi jari unggal baling tu ku iya nyua ke duit 2000. Penulis nyau teingat ke cherita gunggang nya tadi maya gunggang tu ngelaban bungai nuing ke betui puin 110 maya nya. Au agi bisa enti baka nya batu nya tadi batu ke diberi gunggang ngagai aki kitai baji dikena sida iya nyabung agi bisa nya. Nyadi ku iya sehari nya sida ke nyabung enda sigi baka cherita baji nya tadi au baka cherita anak temuai nya tadi sida iya ko. Tak mujur magang magang manuk sida iya lima iku tak menang magang magang. Tang pasang ke mit. 500 magang pia ku iya. Pasal mensia enggau China nyau beribu takut meda duit ku iya. Agi ga maya nya maya Iban Batang Ai baru udah nerima rega menua ketegal tekat wong irup maya nya. Nah selingat aku dalam taun lebih kurang taun 1985 86 pia meh. Maya nya ga aku sekula ba SMK Lubok Antu ga maya nya. Agi ingat amat ga aku maya nya au. Taja pan batu pengaruh kena nyabung tu tadi bisa tang nitih ke jerita sida ke ngempu ke ngibun batu nya tadi ke diatu ku aku nya tadi nitih ke uhh ditulis unggal baling tu sida iya nentu ka ngena pengaruh nya. Semadi nya suntuk amat ko nya baru sida iya ngena batu nyabung baji nya tadi. Laban enti kitai udah ngena batu nya bisi ka sesial au sesial mimit laban nya. Lebih agi enti maya kitai bumai ngasu kerja bekuli tauka bedagang au nentu manah iga ke nya dia. Anang enti iya ngasu sial au tau anang ka. Tang ku jerita, bebendai tali rantai ke diberi Gonggang endang sigi nyadika pematak pengeraja sampai ke sehari tu ti ribun uchu ichit wit orang ke ngibun bebendai nya. Au naka tu meh jerita kitai udah ambis tu. Aku nyu nusi-nusi tu bukai jerita pasal batu tu tadi. Nusi pemisa batu ke diberi anak temuai ngagai aki kitai Baji lalu dikena bala sida unggal baling maya sida ke nyabung dulu suba. Au amat meh nya reti iya deh. Batu nya tadi enda sigi ukai batu sengapa endang sigi amai batu. Ti ulih ngasuh kitai menang maya nyabung. Reti ku aku nya tadi tauka utai ke ditulis penulis tu tadi jerita tu endang sigi jerita ti amat amat nyadi iya nya jerita nalan nyabung. Nyadi naka tu aja jerita kitai terima kasih ngagai kita ti udah subscribe udah ninga jerita tu sampai ambis sampai ke tusun ke penudi baka ke sekali tu nyadi aku enggau peluang tu meri terima kasih ngagai kita lalu minta ampun sema jaku aku tu tadi bisi salah. Maya ka begagai betundi kekadang kita nusi jerita tu sigi meka nya meh. Enti jerita nya tadi asai-asai bisi manchal. Manchal ga kitai nusi iya enda pia iya. Au tang nya tadi meh engka bisi salah jaku seleka dua leka nya tadi minta ampun ga ku au laban ukai meka nya tuju iya enda sigi kena kitai beperindang kelimpah ari kitai tu tadi ngingat ka jerita asal aki ini kitai dulu kelia. Nyadi udah tu la nama enda jerita kitai. Sama enti jerita ari aku Malala semina ba ruai rumah panjai kitai. Nya aja ari aku. Terima kasih.